Po wspaniałym występie Moniki Kliś jesteśmy już gotowi, aby zacząć formułę semi-pro. Pierwsza walka zakontraktowana na 3 rundy po 3 minuty. Sponsorem tej walki jest Alicja Śpiewok. I jako pierwszego do narożnika niebieskiego zaproszę reprezentanta klubu Bastion Tychy, ważący 60 kg oraz 700 gramów i mierzący 174 cm. Sebastian Chrobot! Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the male hounds. I never been the motherfucking game that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the male hounds. I never been the motherfucking game that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any cross, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose, so we're fucking 22. Wanna see you as a person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bomb who is jobless. Pickety clack with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off. 50-50 chance that you rats all gonna get chopped. Playing all these bitches like an avatar, yes, 50K for a verse or a punchline. Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is better aim for some fucking recognition. Ooh, wait, I think that I'm saying shit's hitting their soft spot. Hey, the reason they can't stand the truth. A więc, panowie i panie, przed wami Sebastian Chrobot! Ale teraz nadszedł czas na jego przeciwnika w narożniku żółtym. Reprezentant klubu Animals Zawiercie, ważący 61 kg, 700 gramów oraz mierzący 176 cm wzrostu. Kacper Figiel! Zaczyna się walki, to i wracamy i my. Także proszę Państwa, przed nami w narożniku niebieskim Sebastian Chrobot, zawodnik z rekordem amatorskim 2 zwycięstwa, 0 porażek, który zmierzy się z Kacprem Figiel,
który nie zanotował jeszcze występu na zawodowej gali, ale toczył boje na amatorskiej lidze MMA, gdzie odniósł rekord 4 zwycięstwa i 3 porażki. Zobaczymy, jak zareaguje na pełnowymiarowy oktagon, publiczność na trybunach i jedną walkę dzisiejszej gali. Już zaraz Warto nadmienić, że 2 zwycięstwa, które odniósł Sebastian Chrobot, miały miejsce właśnie na gali Federacji Silesian MMA, więc jest już z tą 8-kątną klatką zaznajomiony bardzo dobrze. sędzią walki jest Piotr Jarosz i już za moment zawodnicy gotowi, zmobilizowani i już zaraz na pewno nam tutaj sędzia rozpocznie pierwszy pojedynek dzisiejszej gali. I zaczynamy. Runda pierwsza. Na pierwszy rzut oka Sebastian wydaje się zawodnikiem mocniejszym fizycznie, aczkolwiek jak już nieraz widzieliśmy, pozory mylą. Sebastian głównie w tych walkach pokazuje często, że narzuca mocną presję, tak jak robi to teraz. Narzuca swój styl walki, jest zmobilizowany do tego, żeby narzucić swoje tempo walki. Co mamy tego świetny obraz, ale pięknie zapięta balaszka, ale tutaj czujny Sebastian Chrobot cały czas. Marcin Held w narożniku zobowiązuje do tego, by takie techniki bronić umiejętnie. Dokładnie tak, klub Bacjon Tychy, czyli klub z tradycjami parterowymi. Nie balaszką go poddać, na pewno. Zaprasza Sebastian Chrobot do stójki i zaczynamy dalej. Kacper Figiel, mam wrażenie, że jeszcze nie za bardzo odnalazł się w tym pojedynku. Doszedł tam jeden z prawych ciosów. I zaczynamy walkę pod siatką. Nie wiadomo, kto tutaj ustabilizuje i tutaj na razie zwycięsko z tego wychodzi Kacper Figiel, to on dociska do siatki Sebastiana Chrobota, to on ma złapany podchwyt. Niech Państwo zobaczą pod pachami Sebastiana, ale bardzo ładnie nam tutaj Sebastian rozwiązuje ten Mocna uchwyt. wymiana przy siatce. Potężne kolana lądują na korpusie Kacpra i czy będzie tutaj obalenie? Od razu mocne tempo w pierwszej rundzie narzucili oboje zawodnicy. Jestem ciekaw, jak na to zareagują. Bardzo ładny spróbuj, mamy anakondę, próbę anakondy, czy Sebastian Chrobot skończy przed czasem Kacpra Figla, jest tam bardzo blisko, bardzo ciasno zapięta technika, czy będzie koniec, czy będzie poddanie, jest tam naprawdę bardzo blisko, ładnie broni się Kacper Figiel, ale cały czas kręci, próbuje wejść w Ponowna swoim... próba, jeżeli prawą nogą uda się Sebastianowi skontrolować ciało Kacpra. Sebastian teraz powinien kierować swoje ciało pod głowę Kacpra, żeby zmusić, żeby sprawić, żeby jego głowa szła bardziej do jego ciała i wtedy zablokuje mu dopływ powietrza. Pracuje nad tym duszeniem Sebastian, ale widać, że tutaj Kacper nie zamierza tanio skóry sprzedać. Taka długotrwała praca nad technikami w parterze to troszkę taka obusieczna broń. Albo uda się Sebastianowi poddać, albo bardzo dużo energii I mamy uleci. poddanie! Przepięknie, przepięknie. Konsekwencja, wyczekanie, chłodna głowa I opanowanie. Dokładnie, i to nam zwiastuje to, że no mamy przepiękne poddanie dzisiejszego wieczoru. Kolejne cenne zwycięstwo na koncie Sebastiana Chrobota. Być może to już czas, by przejść na zawodową ścieżkę kariery pomimo młodego wieku, bo naprawdę prezentuje się imponująco. Myślę, że niech na razie, póki jest tak młody, niech się rozwija, bo naprawdę z chłopaku widać potencjał niesamowity. Wchodzi po raz kolejny dynamicznie, pewny siebie, zabiera wszystko tak naprawdę, co może z walki zebrać. Nie daje tak naprawdę rywalowi na rozłożenie skrzydeł, po prostu zabiera co jego. Mamy tutaj piękne poddanie. Widać, że Sebastian jest już tym zawodnikiem młodszego pokolenia, który nie ma jednej dominującej płaszczyzny, tylko jest bardzo wszechstronnym zawodnikiem. Widzieliśmy zarówno w stójce, zapasach, jak i parterze pełną kontrolę, dominację, przekrój technik, przechodzenie z płaszczyzny w płaszczyznę. Tym charakteryzują się zawodnicy młodego pokolenia. No jak na tak młody wiek, naprawdę no szapoba dla Sebastiana, no generalnie co występ pokazuje się coraz lepiej, no strach pomyśleć, co będzie za 2 lata z tym chłopakiem. Zwycięstwo przez uduszenie Sebastian Chrobot! Straight from the underworld,
głowa. Myślę, że główny trener Sebastiana, czyli Sławomir Szamota, jeden z pierwszych czarnych pasów w Polsce, może być bardzo dumny z tego skończenia. Myślę, że tam albo jakaś dodatkowa belka na pasie, albo może i pas wyżej. Kto wie, no bardzo ładne poddanie. Walka toczona na pełnym gazie, no i tutaj duży pokaz grapplingu, bo od razu parter, w ogóle prawie nie było stójki. Powiedz mi, co nie zagrało w tej walce? Wydaje mi się, że przewaga siły, że brakło mi tej fizyczności, żeby przeciwstawić się Sebastianowi, ale no nic, wracam na matę, poprawię siłę i wrócę tu. Czyli możemy się spodziewać jeszcze jednego występu twojego w Federacji Silencjan MMA? Jeżeli federacja wyrazi chęć mojego występu tutaj, jak najbardziej, ja jestem otwarty. Jestem młody, chcę się bić. Dziękujemy. Sebastian. Dzisiaj twoja radość, dzisiaj twoja chwila. Naprawdę piękny pokaz grapplingu. Powiedz mi, taki był plan na tą walkę? Nie, zupełnie nie taki. Miałem to kontrolować w stójce, sprowadzać i tam sam kontrolować do końca rundy, tak żeby to przetrwać, wygrać bądź ubić. Wyszło jak wyszło, myślę, że wykorzystałem dobrze moment i tyle no. Jakieś pozdrowienia dla rodziny, dla kibiców? Oczywiście pozdrawiam wszystkich zebranych tutaj, co mnie wspierają, zawsze przyjaciół, całą moją rodzinę z całego serca pozdrawiam. Sztab trenerski oczywiście tutaj pana Marcina, trenera Sławka, trenera Łukasza i serdecznie moją dziewczynę ukochaną, która mnie wspiera w każdym momencie, jak jest ze mną trudno. Co można dodać? Pot, krew i łzy. Wielkie brawa!